Ali akadongan lasro pajuk pak kita muse di pertanyaan palabok roha di channel YouTube IKB Namar Hata Batak Tuba. Adorang so sahat hita tu si pakusor-kusoro ni rohata jumulu martangyang mahita. Hupuji hami ho ali di bata amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus. Siala dengan ibasam totok sumari hongulu nami marmudu hongulu nami boy hami songon keberadaan nami nuai. Ali Tuhan sihol doroha nami totong dihatam na badiai bokal nami di bagasan nguluan. Alani makuling mako marhite na kosong. Asa suan puroha nami ali Tuhan akapadohamu na ulihi. Jalatuk dini matotong napagomal hot turoha nami margugoyok kami mangula lomoni rohani. Mauliate madiko ibagasan anakmu Yesus Kristus silupaan. Amin. Dia muna ali akadongan na hinaholongan ia si pakusor-kusoron ni rohata di bagasan tikyon na dibuat sian buku wasiat kekal marodolan mangamudihon pangalaho dohot pikiran. Di enet sian sada Musa 4 ayat sada 1 ayat 10 onong. Jalan nagabi ojahan ni si pahusor-husorot tadi tikyon ima sian ayat pitu namando. Molo so diulaho na dinggan mangonggok dosai di labu pitu maka dunguntok ko. Barita masa taringot tu si Kain dohot si Abel ima taringot tu hadir mito ni hazor mau na perjuluhian meni babua ibel na badiai tu kita. Barita hadir nito noon pe gabe barita namanay rohani akadat dana sekolah minggu. Umurima waktu sekolah minggu di huriat dari hatiha masih sekolah minggu na si jamanak kita pe. Baritaon dada patujuluhon barita hinadenggan ni pilihan ni si Kain do si Habil sahat tu nama gudang di alai nama ngukapon manang patujul dosa siala padubo udo di nasa jabu manang nasa bagas pikiran na dinggan do pikiran na jahat pangalawa do roh perbagasan parakalon do sabkap aulion ni John ipola ni baritaon tarida dosa di bagasa papahenan jada buni di bagasa kota. Atan di bata papotohon bahwa roha do naumangat siang papahenan manang sebalik. Barita ni si Kain do si Abilon ima sarito unok ni hazor maun pabua di bagasan ibana manang di bagasan nasida sondo di bagasan naon adong do nadinggan do narwa atani di bata mangotol pabua onani pikiran do parulan nadinggan manang majahat ima dosa di bagasak kadusaon na diboto zolmaido na adong lomo ni roha mamili naing mangulahon nadinggan manang majahat sada Musa 7 ayat 5 astuan na ukap do rohani zolmai mamilit marpangalako do marpikiran dinggan manang najahat hatani dewata paingoton babua marsaudara do buhi ni na laho mangulahon na dinggan alai molo mangulahon na sudinggan nunga mangongkop dosa di labu pitu tung magkalunguton manang magkalungot alai ikokodo mga aradesa ninna di bata tumamoto na adong no lomo ni roha mamilit ikon hayong jokon ta sa diribedo lako mga muliho pangalaho do pikirata maparbuhod dosa gabi hajahaton manang mangulaw na dingdan ay ngudu na markuna manang nalaho mabubani jol mahatoropan. Amin. So muni majolo pertanyaan atas sa darion nang lupa kamu aliak kadongan like subscribe jala sa gihot to kadongan na asing nyo
Marhitenu nga parsidohot tamuna Patol Hasan berita nauli rap dohot kabihon. Saya di pasu-pasu Tuhan tamahita. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.